ជម្រាបសួរបងប្អូនដែលប្រើប្រាស់នៅប្រព័ន្ធ Facebook របស់អ្នកគ្នាថ្ងៃនេះមកឆ្លើយតបនឹងកិច្ចឡើងតិចតាមចង់ណាឆ្លក់មាត់នឹងស្រីថកទៀតចុះទេតែវាហួសហេតុពេកខ្ញុំគុំវាតាំងពីនេះកិច្ចឡើងនោះមើងងាយប្រមាថបងប្អូនការចូលរួមអន្តរណាលោកប្រធានការ9វិជ្ជាមានហ្នឹងមើងងាយបងប្អូនពលករតែចូលរួមអន្តរណាមួយលោកប្រធានវាឌីលវាជេរគេសថាពួកអាលងងពួកអាចាញ់បោកអាតឹងតាំងខ្លួនវាអត់បានជួយអីសោះតឹងខ្លួនវាអត់បានចូលរួមអីសោះណាវាស្រែកតែបន្ទប់4ជ្រុងណាហ៎វាស្រែកតែបន្ទប់4ជ្រុងណាធ្វើនយោបាយលេង Facebook ក្រោយអញទេមីកេកឡើងអើយលេង Facebook មិនដល់5ឆ្នាំផងមីសង្គីសឯងហ្នឹងអញសុំបញ្ជាក់ប្រាប់ងែងឯងងែងដូចមិធីសវណ្ណថាអញ្ចឹងថ្ងៃតច្ចរិតងែងមីចោមសៀតឯងតាំងពីវាដកទូនទីពីដកទូនទីមកស្ដាយតំណែងក៏មកនិយាយថាពាក្យថ្ងៃថាក៏ថ្ងៃស្នេហាជាតិនោះថ្ងៃគ្មានអីទៅស្នេហាជាតិទេថ្ងៃគ្មានការចូលរួមអីជាមួយបងប្អូនកັບកម្មភាពអីជាក់ស្ដែងទេគ្មានអីទេបានតែព្រោះបន្ទុក4ជ្រុងថ្ងៃ5ឆ្នាំនឹងដែលឃើញអីទៅចូលរួមសកម្មអីជាមួយបងប្អូនដូចជាចោះញាត់ថ្មីថ្មីនេះហើយមីឆ្កែឯងអញប្រាប់ឆែទៅឲ្យមីកែកឡាងមួយផងថ្ងៃនេះជាលក់មាត់មួយវាបន្តិចចោះមីកែកឡាងវាចោតប្រកាន់សុផាតដូចខុនដេតដូចរឿងមកចោតប្រកាន់គេមកចោតសុផាតសត្វតយួនចោតគេយួនដូចម៉ែមីឆ្កែអញសួរថាថ្ងៃនេះបានប្រហែលរោមជើងសុផាតអត់នោះហ៎ថ្ងៃនេះបានប្រហែលរោមជើងសុផាតអត់ហ៎សុផាតគាត់ខំណាស់ណាតាំងពី9វិជ្ជាមករត់ទៅតាមតំបន់នានាទៅរោកម្លាំងឲ្យសគ្រោះជាតិដើម្បីទៅដូនលំអារបបដេតឆាននៅទីក្រុងភ្នំពេញអាខ្វាក់ហ្នឹងដេកតាមតំបន់នីមួយៗដេកមូខាំក៏មានដែរដេកអត់បានដេកពួនមួយថ្ងៃទោះភ្លឺក៏មានដែរដើម្បីចូលរួមកម្មភាពជាក់ស្ដែងថ្ងៃមានដឹងខ្យល់អត់អញសួរតែថ្ងៃមកមកឌីលបងប្អូនពលករអញ្ចឹងចោតប្រកាន់គេសិតតែយួនអញ្ចឹងអញសួរតែថ្ងៃជួយជាតិអីបានខ្លះអញសួរថ្ងៃហ៎ហើយថ្ងៃមកឌីលបងប្អូនពលករនៅប្រទេសថៃមកឌីលអ្នកស្នេហាជាតិអញ្ចឹងថ្ងៃធ្វើអញ្ចឹងយុទ្ធសាស្ត្រយូនហើយបំរើយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយហ៊ុនសែនហើយមិនចាំស្ៀតថ្ងៃបំបាក់ទឹកចិត្តរបស់បងប្អូនដែលគេគូពីសង្គមនយោបាយជាតិហើយមិនឆ្កែថ្ងៃនេះបើមិនបានជួយអីណាថ្ងៃកុំនិយាយបំបាក់ស្មារតីរបស់បងប្អូនពលករថ្ងៃយល់អត់ថ្ងៃនេះគ្មានតែចេះស្អីទេបើគេនិកឆ្លាតវៃណាគេមិនដែលអួតតែខ្លួនគេនឹកចេះទេណាគេមានតែនិយាយពាក្យរួបរួមឲ្យខ្មែរចេះសាមគ្គីគ្នាឲ្យខ្មែរចេះខ្មែរស្រឡាញ់ខ្មែរមិនដូចមីឆ្កែឯងទៅចោតអានេះយួនបន្តិចអានោះយួនបន្តិចអាទាំងខ្លួនគេមិនបានយកឈ្មោះថ្ងៃលើកឈ្មោះថ្ងៃយកមកនិយាយផងហ្នឹងសម្បីតែអាសង្ហាទៅក៏វាមិនដែលចេះលើកឈ្មោះនឹងឯងបើមិនទៅចោតគេយួនទៀតហើយសម្បីតែសុផាតនេះខ្លួនដេតការឡាយរបស់កើតដែរបង្ហើបឈ្មោះនឹងឯងអត់នៅជារិះសួរអង្គស្រីគេដែលលើកឈ្មោះថ្ងៃមកនិយាយអត់ហាមតែថ្ងៃទៅចោតគេយួនអញ្ចឹងមិនទៅវាយប្រហារអញ្ចឹងថ្ងៃនេះដូចយុទ្ធសាស្ត្រជួនអញ្ចឹងថ្ងៃស៊ីលះលើខ្លួនតែខ្លួនឯងទេចោតគេយួនដូចអាខ្មែងកូននិយាយអញ្ចឹងថ្ងៃនេះបានប្រហែលរោមជើងសុផាតទេខុនដេតណាថ្ងៃសិក្សាស្រាវជ្រាវពីប្រវត្តិគេឲ្យច្បាស់លឿនសិនខុនដេតណានិយាយតាមពីស្រុកខ្មែរមកម្លេះសកម្មភាពគាត់ខុនដេតហ្នឹងឃើញហើយរបបអាឌីតឆាតដេញចាប់គាត់កត់ព្រោះតែកត់គិតគូពីជាតិហ្នឹងមានឆ្កែឯងទៅចោលគេសត្វតយួនទៀតយេវាហួសហេតុចេះស្អីសួរថ្ងៃចេះស្អីសកម្មភាពជាក់ស្ដែងចូលមកជួយមួយចូលរួមជាមួយបងប្អូនពលករណាសួរថ្ងៃបានធ្វើអីខ្លះហ៎ដូចជាសភានេះចុះញាត់នេះដាក់ទៅ IGC គាត់ហ្នឹងកដោកម្លាំងដើម្បីឲ្យបងប្អូនចូលរួមចុះញាត់ដាក់ទៅចំនួនតួលេខប្រមាណឲ្យគ្រប់ចុះថ្ងៃមានអីសួរថ្ងៃមានអីហ៎នេះគេខ្លាំងថ្ងៃអួតតែខ្លួនឯងស្នេហាជាតិហ្នឹងថ្ងៃធ្វើបានអីខ្លះអញសួរថ្ងៃបានធ្វើអីខ្លះថ្ងៃបានប្រហែលរោមជើងសភាទៀតណាអញប្រាប់ថ្ងៃសភានេះចុះតាមគ្រប់តំបន់នានាដេកតាមផ្ទះតាបងមួយបងប្អូនពលករកម្មភាពជាក់ស្ដែងកិត្តចូលរួមណាកិត្តឲ្យបងប្អូនពលករចុះញាត់អីទៅបញ្ជូនទៅថ្នាក់ដឹកនាំទៅហើយទៅបញ្ជូនទៅដាក់ UN ទៅនៅប្រទេសថៃណាណាដូចនាងឯងមានបានធ្វើអីខ្លះអញសួរថ្ងៃធ្វើអីខ្លះណាថ្ងៃអួតតែខ្លួនឯងស្នេហាជាតិហ្នឹងថ្ងៃនិយាយថាស្អី
bỏ ác ra bị bỏ ra ta xa nó bỏ bắt ta xa nó à hôn xa nó thơ stop dù nó thơ vì miên chân chân nó nó ngay cô ta bị dồn nó bị dồn bắt mà phá hạ chôn khá đông bỏ quân Facebook á bắt đâu thà áo hôn xa nó thơ stop dù nằm bay ở vây nằm bay bùng pinh mà hết chữ ta là bỏ à hô chữ mình nâng à vì miên chân chân nó mấy em đây chân khmai á chân thầy dồn ta mô nâng anh nó ngay cô ta bị dồn bắt bóng bị chìa bỏ ra tàu mên ngay mà trên Facebook bếp bóng bỏ thơ đây chỗ mơ ngay mùi dồn nó lập tế à có mà ô ta luôn anh sai hai chết vay mà khang lượng khang vay xăm xí lực vay lục xăm xí lực nó cầm sạc hà anh đang rất là ngay ngay ô ta luôn anh sai hai chết á á ba nè sai hai chết kìm đại thương chân tê anh dây anh dây tiên đại đại lắm bị kẹt lạc kì miên tạm rút luôn ở khmai chết xa một kỳ ở khmai xa lanh khmai á ngay anh dây trước đây chân á bị kẹt lạc ơi anh đang mà nô công hôn xa anh tê anh đang ngắm mà nó cung hôn sai đây ngay bầm ra mà hết chật ta hôn sai đôi đằng khuôn á bị kẹt lại ngay còn một ô tạc khuôn ai say nè kêu say bị phai ơi hai ngày mà bị cho bạc can kia sao ta một điên kia sao ta là ha một cái chiếc kia anh xua ta anh một cái chiếc kia nó đôi xa nè ngay tôi sắc xa nè một người dây á khu ba ngày nhá vừa là đập chôm sẵn bị kẹt lại hai bay bom ôn chấm nát sọc nó bảo xua ta cất trong bay bạc trong cua xa cất ót ngay một điên kia sao ta kêu à là ha một cái chiếc kia nó ai cái bàn xong bài ngày xin xong lui ngày nào mà rồi được xong ngày ẩn co cái gì nào mà có bông ngọt ngày mà đi là kia nắng mau hay bà cần mau bị chấn nạ xong mau bị ảnh mau bị ảnh sạc ngầm về rô tìm xa xe tự kích ảnh dùn với xâm lập xe tự kích khmai nắng á bà hôn xa mê bà bà mê chá ta nắng á vì bà bà xe tự kích mọi bà chìa bà rốt mê chì bà hiếp thu thiên nắng á anh nắng á ngày cô ta bình dùn bà bông bà chìa bà rốt mình mê bà chạy anh mà chọt ảnh ý dùn ảnh dùn anh đã xin hai chiếc khóm liên hợp bóng màu chân được cam một hiếp chuyện sẵn rồi cũng lăng ôi sự cổ chiếc khóm đến dây bình dùa bóng ôn bị chiếc bật mình chắc cái anh tôi cho bật căn kia sao ta dùn sao ta anh xua ta nghe nâng nâu bật tên nâng anh miền tạc nhận bản nót là nghe cho anh ta dùn nâng anh miền hai anh xua ta bà bộ anh dùn á hay bây anh thư bà xua bản anh xua á bà xua ngay anh xua ta anh thư bắt phương số ta anh ngay cho anh dùn em anh thử bắt phương bản á thì kẹt lắm anh số ta ngay nhá miên miên tạ nhiên bản này anh nhớ này tạ nhiên bản này nè nạ tạ nhiên bản nè tạ nhiên bản anh miên được anh nhớ em kẹt lắm đây ngay cho anh phụ anh dùn nữa mới bị khe anh bảo anh tạ nhiên bản ngay mới á bị khe nè ngay miên tạ nhiên bản thì anh nhớ em kẹt lắm đây ngay cho anh phụ anh tạ anh dùn nữa á bị khe ngay bằng hai tạ nhiên bản ngay mới yeah mình đi quyết bấm bong ôi khăm ai nhung nhung ôi khăm ai khăm khnì nữa nè mình chụp tờ sạc ngay nay du nữa mình chạy ngay tâm ập hàng tạ nhiệt ban nữa mình kẹt làng ngay nay du ngay mà nô côm du nữa ngay nhá cũng vua ôi khăm ai khăm khnì ấy mình chạy đôi mình thi sư văn thà nữa mình chạy ấy nhá anh cao đó anh shop nữa mình cũng bôi du nữa đây cũng vua khăm ai ôi khăm ai khăm khăm ai nữa nó chỉ được xuống bộ nào khnề nhom cao và hay nhom smart to bằng bộ nhom mà trong chỉ lộ muộn mùi bộ mình thao tiệm mình cho con chỉ được chân tê mình lập tê chân tê út anh chơi na tha so khê nha thông chừng hôn sai mình cái sủng kỳ anh bạc ngay nhá miền à so khê na một bia cái na bạc cua chia tê mình lập tê ai hôn sai so khê nha na ta thông chừng hôn sai nó còn mình lập sầm bay ta sạch nó sọc mai na nó cầm nay na hôn sai nó mình lập anh ấy lực mình như thế giấy chập bị miền miền này chặt khoa cả là vượt nó việc khi miền cả bên chợ sáng vì miền này chập bắp đây ngay chỗ lót mà út không anh chạy đường nói chung được xuồng sáng mình được cả bằng thì được xuồng nhưng cái đau cả hai nhóm ở trong chỗ mượn mỗi thành mình thao việc nhầm đằng nhầm linh vô bài môn việc pi làm tiền nhầm đằng chợ tại chợ đặc bảo viện việc cái đau cả hai ngay khi miền này hà chiết đấy tên mình cực làm cả lại bỏ anh chưa tại anh bật cả lại đâu ngay mình vô chặt cách mà khôi liệp bừa anh như đây chơi ngày liệp bừa tàu chạy ở chóp á anh prap ngày tầm chóp môi anh mà phải bồn bón vài ngày là bồn prap anh kia miền mình được anh nhá anh miền nặng mê nặng lên nhá anh prap anh nặng mê nặng prap hôn sai này anh khai quá rồi các bạn ngày buồn mình cứ bệnh bọc mình anh đại hà sinh ngày mình mi say bực buộc ba pi mình buộc ba pi ngày nhưng đôi mình thi sư văn thà chẳng mình cứ bơ ngày mình cứ bơ hết bận là cái đọ tuôn là đi ngay chinh pi tuôn đi cái nắp bạc sô chia ngay kịp để cha na mưa không ai đâu bầm nương ngay xa xóm kia đây đọ qua ngay chinh pi tuôn đi cái nắp bạc sô chia đã bị lấp
ngay kết cha na mơ khôn ai đâu ngay nhưng sai sai tu này tì ngay khi miết là sai hạ chiết ai cái tì ngay nhưng ai khi miết rồi cũng lăng ngay tao cứ chiết tập đun lông plak đồ nó tay cầm chiết bàn tay ngay nhưng sờ bông tay bông ai nhau sờ vì khi miết cầm lăng rồi cũng lăng ai còn ở cái nào bạn cứ chiết nông châu luôn tao tay cầm chiết nông đun lông mà nó bóp đại ca mui này tì ngay khi miết ai tì khi miết cầm lăng ai tì ngay nhưng sau bông tay mong ngay nó miên tê bị chết sao đây anh chẳng mến là bóng viên về bụng bộ khá bè nó mình nên anh thang ấy anh ạch chèm cạch khôi anh thang ấy vô mày mà ngay mình vô ngay anh bằng hai anh ta sẽ nhận bàn khá mày mà ai lâu anh ta hai nhà ta sẽ nhận bàn khá mày ảnh để ngay cho anh ta vô á mà ngay mình bằng hai anh ta ngay nha vô ngay dựng tụi sao mà nó cùng ngay anh khơi nhận đơn bằng ngay anh sẽ tu này tì ngay nhưng sẽ nhận tu này tì mình sẽ sẽ hạ chiếc ấy tì bởi ngay sẽ hạ chiếc nó ngay mà đây mà vay sắp hàn chân tì sắp hàn cực lẹ bóng chả nè sắp hàn cực ắt bàn đây ắt bàn buồn khởi cất tàu cả lanh tập bàn hai tàu một tập bàn đi tập bay rồi cũng lang ở bóng ôn cứ chia bò co cho nhạt cho ấy tàu đặt tàu ai ICC á để cái ăn để cái trình cô ca mà bị thạ lớn á anh xua ta mi chay anh thư ai gan khla anh xua ngay thư bàn này khla ngay pru ta bắt tóc buôn cho nó bổng vua khô các bà khám mẹ năng mình ai anh xua ta ngay nó hiện tóc khám mẹ ớt ngay thưa anh chăng bổng bạc xe mà đây bổng ôn để kết cú bì sẵn cùng vô bài chiếc đó ngay thường vô bài chăng ngay bổng ra hôn xanh đó đỡ đừng khuôn mình thọc tiếp ấy nhưng vì ớt cái liệm mong ớt thử nhìn chay bị chắc bắp sâu khám mẹ ngay khơi nhé chắp cầm chuôn sâu khô chia ta hè hè mình cái nạc lạc nó cứ mình mình tên li lúc ấy ta phê cái xếp kê phóng nó chắp cái đạc cục bạch ai mới cần ta bong ôn nè to và nè rồi chắp đặt cục vay ô tiên sạt tay mình có lúc sạt tay bầm phơng san lúc sệt mình ngay mình dựng được chắp mình dậy bà rồi chắp sau hôm nay về chắp prey ai sạt tay sinh nhà pin thêm cái đâu đây anh bạc ngày đâu bớt sạt tay nam miền sệt mấy thầy bắt cắt đây à sai sao phát tà bọc cô prom đen bọc cô thay nè bọc cô prom đen thay nè cho mình vô mà chui mà ngày vô mà chui mà mẹ vô chui ở tên hết ca mà ngày lương mà vô mình dịch như mà chui ở tên hết ca mà à ngày út khuôn chè sờ bàn nào đang chè say tê chè mẹ nà chè riêng bụng vuốt cua các bạn khmer ở về nhưng ở khmer khăm khni anh ở khmer khăm khmer nó bậc kê nó hành như anh nhưng ye mình đi cả lại để bộ để vía cái cho bậc căn bộ ở bộ nhóm nè từng bộ nhóm là mình ban lực cho một viên mòn dây phong đây vô cho một viên mòn dây phong viên chào bộ nhóm vú nó sụt ạ nhóm mình xa xóm nhóm mình sọc chật nhóm mà sọc chật đấy nhóm sọc chật đấy nhóm tao chỉnh lại vùng dây bạc bông bồn thằng nào đã bông bông xem xem nè tay cả đấng thả trời còn à bộ anh ấy vuôn mền nhóm mà sọc chật đấy chẳng nhóm tao thành dây nhóm tao thành dây và liệu việc tàu bóng năng ngay viên trang mày bóng nhóm đôi nhầm dây chứ người nhầm xa xóm mong ông nhầm xa xóm không liệt bằng nó bay chia nó bay miết tập phun cho rô cũng lang ở lúc nó cho chô luôn à nó bỏ đại càng hay nó bong ông dây viết điên địa của là con nó thấy nó vượt điên và mạt vào đấy suốt thằng ngày nhầm bạn chú ý cái kha hay bạn cần tìm nạn sọc ngay cua xót xa xa anh vườn vì che khăn cho kì nó ngay với cho kì anh ấy vô nó nên tình để cho đà sẵn ha nó cái đây cho đại vô đây hay mình cho mình xin nó cho lúc xong xin vô tiền vì chế tạo ra thành công pool điện, vì chế tạo ra thành công pool điện, vì chế tạo ra minh sắc mua sắc hoa điện, vì chế tạo ra là pool sai tên những plech mua biệt, vì trong cho căn lục xăm si jun điện á, mình chào mình diệt này, nên mình cập bờ đấy, nên mình cập bờ, yeah mình đi, ngày ngày mà nó cầm jun đúng, bấm vuốt khô ba khăm ai nưng, ôi ta con ai bỏ akrat say bấm vuốt ta xa, ngày bỏ trong bỏ akrat say. Hả bà kia xa xóm luôn khơi kia mình to khơi để bong ngay vay bà ha để bộ thạ nè bong ôn thạ lừa nó nghe là kia mình to nó kia mình ao đầm lầy ngay nè anh bùa lầy nè anh ao đầm lầy ngay nhá nè anh ao kia tự vô ngay nhá nè đây kia mình to nó kia mình ao đầm lầy ngay nhưng ngay việc thâu tiếp bằng kia mình to luôn anh cho là ăn cũng tự tạc hứng bộ này mình hiền thì mùi anh tê khơi ngặt khế ngặt cặp bên nó kia mà đập lại ngay tê ngay về thọc tiếp kia mình trong dữ lụa mượn chìm bụi tập năng anh bàn chó việc bàn đầy mà đường trình bóng một clip anh clip bàn đầy ngay hiền lai anh có hiền lai được kia đây nếu bóng phút anh vay anh mới ôi bóng bệnh vay qua ngay tiền nhé mừng
ông quay vật khai trăng quay qua ngày tiệt bầm khai trăng ngày tiệt ngày trăng xa sông xa mùi ạ trong du chuyển khai cô để chinh lại màu bộ màn chân nam mùi bật chân nam ở trong bờ xa ngày chay na cái là ngày ngày chay na dứt sàn dụ bài ngày khi mình tự chơi say tê ai khi mình trong tập lát đồ bọc để chan hôn say này tê ngày vay mà khang lượng mà khang tớ dễ mình đi tụi mông bô nó cái đau đây cái đòn tuôn ti đấy mày lì là lơ mà thay na so khi anh mình ban tập cơm trâu à bọc đại ca hôn say này à so khi nó có điểm ban lì cái nắp bát cua chia đây à mấy khoang à hôn say này mình lót ngày mà mình chơi na ta so khi lì cái nắp bát cua chia mà ta đang tuôn ti chào không cắn nó sẽ tập bộ à mấy khoang tớ à hôn say nữa tớ để điểm chọn nữa mình đi lót cái đằng cục tật nó bị chuyện bệnh gì á tam tao biết là nó đủ cho mình là khơi mối ảnh loại chầu rồi mà còn to mới việc mọi làm lay biết rồi vay mi cách là nè không mi cách là nó bị chọn bạc can buộc bong bong phu nhầm buộc cầm nhầm này đi là kê sa tạt thành say hải dụ chuẩn say dụ niệm đi là khôn đê sa tài dụ chuẩn này nè hôm nay cả hôm mai sao mai mặc đi ý mình ngược chết ta chọn bạc can chết ta chết rồi á bỏ lọc cả các ba pi các ba nâng cho tàu nâng ai bong cất cất chết đâu tam ta cất đâu nhầm chết mình kích láng mình trôi đi để anh giải mặc giải anh riết đa với anh prà hời dây trâu na ôn chết sao đây chân mến nó bong sao đây vì miền tây như vậy ở khmer chế rùm tàu khmer chế sơn lan khmer tàu ở anh nước bắc cái thành này này kết cù chui chìt bật bọc cọt chế sập xà ở khmer sơn lan khmer anh ấy mini ọt đi chế mập bụng anh ở tàn na mình cầm trâu luôn comment tí tôi tam bộ quân facebook với tàu tam miền chẳng là vì miền này bên chợ dữ miền miền này sập dữ miền này sơn lan dữ với tàu chơi chuyện tham mà đa tàu hơi à chuyện lớn lớn anh ấy ô tạt game mình cầm trâu khốn chào kề dùn chào kề dùn chào kề che kề cho điền kề che của mát kề che mưa nghi kề mặn nghi kề che dù ta khốn ai nhưng man chui kề ớt đây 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 một mưa nghi của mát kề bong bồn bồn con nó thấy nó điền kề nó ớt đừng cho đi tăng ấy thế dây khâu bị chà anh xua ta nghe nó say đây khơi bỏ ho ấy bừa miên chuyện sai này đôi chuyện cam mà co cam can đi rung chạ trâu từ cây mình bơm lui ơi ngay đây khinh phao phun miên ớt á anh xua tăng đây là ngay khinh phao phun miên ớt tôi chịu thì họ đôi chuyện bong bồn và phải chịu bớt trong mình tray cơ mình bao lui đây lui thì anh ngay đây khinh phao phun miên ớt ớt mình bơm hơi ngay ớt sầu bông tẹt ban đập ru và mình đang chấn với khoa ca sức xa chấn á khoa sức xa đôi nè đôi một sức xa pia à phải chịu bớt nè sao mạnh mình nè đi vinh và lo chiếc bao nhiêu ngày bị phơ chấn không khơi đây khơi phao ấy buồn miên ca sộc tục bà bong bồn chia bướt phong à bà đang mà xem nên ngô mà cháu bà can kê yun này yun nó à nhẹ rồi tây mình ban lực chung một khuôn anh mà dây bọn ai khuôn anh cho tập cháu bà can kê mạnh cho tập sa yun nên anh nghe trong một bộ không ai vô không cùng facebook à á ye mình đi bong này dây trâu nè mình nâng thọc tiếp mơ nghe tài kê kháng uốn với uốn mên uốn à bỏ án nè châu mơ mì kê klang nó còn lắp sở tệ choi tâm rai với trâu ấy mà nó cùng chứ à hôn say này họ dùn nó với trâu kia chút kèm hạp cặp mục bình đôi anh mình cắt mục hoảng à nè mình sẽ nắm anh chị à đừng mà thật nạ đừng làm nà cái đó đây hỏi tại mà anh cứ chia bộ đoán anh miên xính hay một dây đắng bằng bồn bục thôi cái chia nó thay nó cả bọt nó mình tàu mấy ngày đắng anh xuống ngày mấy cái đắng á ngày xuống tập bọt nó đấy cái tần đam tu đam nai đam tu ti trao không cắt nó ngày như một hiệp hôm bữa á mấy chồng à hằng xa nó mới đặt cả bọt nó ở cái nắp bạc của chuyện luôn lang vinh á ngày tàu ruồi chết ngày thơ tàu ruồi chết à hưng xa hưng xa cái bông qua chia bớt anh trong bánh nhà vinh phong ơi anh kết thật tạm mấy cái bao tao thân hạng ngâm ghê nó cái chết cái chết cái cu bao kia ơi
đôi mình lọc sức tích anh say ớ chà ấy ngày nâng ngày hiền trình lại anh cái hiền trình được cái này ngày sau sắc xa đi bong bồn anh ở cho bà lừa sàn tao nên ngày nâng dê mình nì ngày bong anh cái đó đây ngày trong thực mày anh cái đó đây bởi chà mình cua group mà là tập group nên anh kết bởi chà nà mứ tăng kỳ hào nhóm comment á nhóm dây chết sẽ đây là nhóm dạ ngày nhanh hào ngày mà đâu chẳng bà chà mình ôi group anh tập group sĩ bà ngày bà mạt mừng nghi anh để ngày mình lực mòn dây đây đâu bà mạt bong bồn anh nhớ dì bà khuyên cầm lăng chui ấy nâng tao luôn lông hôn xe ná chắc ấy này tao nâng tao thì dây ở sạp xa đâu dây sạp xa rụp rụm tao chạy khám ai xa một kì nè nà kết cụ bì xa cung vô bài nà chui lực xui cả tao còn mà chân bật lên chân đâu vì chân bật lên chân về bà thê chiên vào tao tam chân anh ấy nè kết cụ bì xa cung chết cả vì chết cho thôi đây bà thư vô tà sàn vô bài đôi nên anh nhưng on nó khô khá nó mà út khôn anh nè cừu chạy xây sao ta bỏ ca của vật xa chìa của vật xa rồi mình bị phê vật xa nó stop dù nó đây xa xa bà ta nó dù nó tam bưng tà lê xa bà khét nạc là đây với anh ấy nó về riêng trăm mấy về bà đốc cửa bù dưới nằm bay ao chạy vô tà xa khmer vì đang chơi con khmer tiệt ở đấy nó nghe vô là bây giờ là vì thơ sụp vô nằm bay ở đây tàu anh nào quật ba chục bon hàng mục tiệt đập chăn năm trăm chăn năm từ mục tiệt ở ngay lưng mình dây à nó mang thao tập vật xa để hôn sen trong lớp đây khmer việc hình chia chun ở ngay dây prap của chưa vượt tàu anh ban cho bỏ akrat vật xa mà bỏ prap bỏ akrat nè cầm trâu sen hà chiết ở chân na là bay riêng khuôn tích miền mục mật tích chập đờ mà cái đi trui kia chân lấy cái mao kinh ngược rồi anh đang nghe vật xa chun à anh đang nên ai nhá vuôn nông à khmai anh cô miền vuôn này prap hơi bom ôn anh miền vuôn này sa miền tạ nhiên bản rồi ai từng ngọt anh số từng ngày như miền ớt bom miền này ngày nhá vuôn nông à vuôn sao mai chặt chiêng không tàu bê kê nông để răng đặt cặp hoa tàu nông ngày nhá mình đi số từng kia thang ngày vinh chăng chăm chăm chỉ chừa chỉ chừa khu ớt từ xây mình nhí nhá che cho nà chê mình là mình ọt mình chê nhom chê mình kẹt làng nè mình chê được chung nè bà ai nhưng mà thằng anh ta cầm bùa anh vay ngay vay thư bà anh muốn tớ ngay mình chuẩn bà lạc đây cầm bông bông anh muốn tớ khi nó sọc sọc tạc kê mà cái cột mấy là mưa ha anh ấy mình rê bục cương à nó chết nó khó kê khó kê anh ta kê anh đi hiền đây bộ anh đi hiền chạm ta anh hiền ta không anh chạm nằm hiền quay qua anh nên anh ta anh ta tốt à hôn xe anh khai bóng đâm ta qua nên anh xe qua nhau việc xấu gầm đừng mà mưa tuần bố ta phải cái độ tu là tìm mẫu style style nè bày cảm thàn vì đôi thi mình đôi thi mình thi văn tha chứ nó lên vô bài mình bố là o này là o này rập về vật án tôi trong trời khởi nhật bằng pon chỉ chập hà chuẩn để cầm trâu về cà lon bảo khởi đôi đôi mình thi văn tha chứ mình kịch làng nữa đôi chỗ à sẽ đi chứ đôi khi như vậy bày cảm thàn bảo hàng xong gì lên cho thu xưa về nó cái bật trọ về đấy chẳng biết rồi tập kem dược hà rồi tập lục kem dược hà đâu về cô trâu là kim sạc đó ngày nào mỗi cái ao tuôn thì về vay đào vía về kinh chăng á về kinh chăng bao thâu trọ đây là lúc xăm xì cái bật trọ ấy về tàu và rui về tàu linh cơn chẳng việc bay qua tàu khăng lúc kim sạc đã bay trâu là kim sạc ngày nào mỗi bàn tu bàn tuôn thì đâu cái ao tuôn thì mùi đâu nắng á sơn hà chiết về nắng nắng ngày sơn hà chiết về ngày bậc khâm nhân nè cái chết cái chọn cái pick cái bọc đôi bộ anh nhá ngày bộ ngày nhá có khâm nhân tuôn thì đấy anh prap tàu nhà bọc ốt nè đôi bộ anh ấy sẽ cầm chuôn này nè nó thay nè rồi cũng lang thông giờ thuồng mui na chứ bà lừa tàu nữa tàu châu sọc không ai ạ cái bà ngay như miền tàu đây mình chồng xịt ai nhưng em bơ hồi ni mau tiệt à chế bơ anh mui là tóc cái mà chỉ cái bà là anh thôi hôn sai nữa một cái lại một vật ta xa lắm
na nấy mình cứ từng dây vay ba hôn sáng mà cái ngày một vay tại lục xăm xì ý mình đi ai xưa giờ lục xăm xì cái khoản mặt đờ cao như tụt ấy xin xin khơi nhát cái đặt tuần là cam mà hôn sáng nữa ao về group xích mà nước group xích bị chia bớt râu cao như ao bị chia bớt đặt sầm piệt viên đó cái thứ group giang anh mình chọn lực vay khẩn đau hoa anh prap đau nick ai nhưng mình đủ thứ đôi nick ai nhưng chọn bởi mà chuẩn cái đằng bát đây cái bị cha na mưa bát đằng bát đây ngay អក្រក់ដល់រូបភាពអក្រក់ខ្លួនឯងបោះអាកាសភាពអក្រក់ខ្លួនឯងហ្នឹងមហាជនបើជាពេលភាពហ្នឹងឯងដាក់បាក់ដល់ខ្លួនឯងបងប្អូនឥឡូវគេឆ្លាតណាស់អ្នកលេង Facebook ហ្នឹងគេឆ្លាតជាងនឹងឯងដាប់ដងទៀតណាតែគេភាពគេច្រើនគេមិនសូវតែចេញការឡាយតែប៉ុណ្ណឹងគេដឹងគេចេះដឹងរៀនសូត្រចេះដឹងជាងនឹងឯងទៀតនឹងឯងមកចេះស្អីបន្តិចបន្តួចមកអួតតែខ្លួនឯងអ្នកគ្រូបង្រៀនស្អីពីយុទ្ធសាស្ត្រស្អីអាចផេះទេហើយវាគ
bị bắt quát ăn miên nơi chỉ vật thay chỉ vật thay xuống đây thay nhóm mình trong những lúc mệt mùi chuồn thọc tiệm cho thì chuồn chuột là nông tôn ti hôn ai như thế ai cả cái đạn cái cầm trâu lục cù đông chốn cái đầu này lục cù đông chốn bốc cho robot để chàn chặt đặt cục nè tăng tăng profile đào lục cù đông chốn bị cù cái tăng nó bị nhua ai lục đông chốn chập cục bà lục cù đông chốn cho cục bạn đang cái tăng lục tam cầu đó cái câu thật sao cất cất kha han cất che cà pi môn nạp phìp thực đây cái group cái lanh cướp và cái tăng ở mình đang ấy mà mình dây thắng như họ cái chợ cục lập cho mùng khu khá nát mà mình dây nó khu khá lắm cơ thằng đang ấy dây thao sau khi miệng này chừng hôn xe nó phải khâu bà ta ơi á nên ấy phải khâu bà ta ơi cái thằng ninh anh dây ta sau khi miệng hôm nay chơi hôn xe nó ninh anh khâu tập bắt đấy khi nào thì chưa đây miệng là buồn cướp tất thế để cho mưa ninh anh những khu khoa về clay về tam đan buồn miên sự cung nông viên mình tân chặt là ngước vậy không việc sau cầm đứt mà vì chưa ninh anh nhung nhà chuột nát sau khi nhát còn đi cái nạp bạc của chiến sau khi nhát là thông chừng hôn xe nữa xong bây giờ sai sau hôm nay nó cầm nay hôn xe tức là mà sau khi nhung lơ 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 dáng mình cụm cụm tận vô khu quan mồm nam ở mình dây mà bị vô là bị chưa brot ở vinh tam ngày nay ngay nhung ye niềng ngày niềng bà là nguồn cha na ơi đóng gặp cái pot tàu thì miền ban chui ai chia tên ngày nhung miền ta vùng vọt mà đây bong ôn chuẩn bật lịch nhà sneha chia thay nó ngày nhung sắc xa của quận môn là ngay trao kê ngay sắc xa kê giờ cam một phiệp cái thơ mây rừng vô bay rừng chia nó cái bằng ấy khang ngày tao sắc xa dân môn là cho bà can kê thay du nâng chê là kê bỏ mát kê đi là kê sao ta là ham ấy nâng xuống là ngay ao ấy cái si khá nấu mà đi là nạ mà bạc đấy nấu mà đi là kê nâng cả lăng như chim cái rô được rụn anh bê khá tập cái thơ ca bà đa cái chuyện miền bê và liền tích tôi kê mà vô mà nhây rừng sẽ cùng vô bay chết chuyện mấy đôi mình cho mình xịt anh đại khinh thư ca ai phong một ngày anh cui tập pru mong ôn nó thay nó trên ca một phiên mà kê chliệt đó thì thư ca bắt đầu tao nó mà ta đôi sập hạt anh chăng đâu à mong ôn xin xin tiện vì sao cứ sập hạt năng mỏng còn đệ đây năng đấy cái chliệt về lì ở thằng bên đó thư ca bực cho tao mong bổn mua cái chliệt dây tao đừng sử dụng vô bài chiết tao ở sập hạt anh mong pin đạp tất cả pê cái smart pê cái hộp bài bằng bài chỉ đang tham ăn để dùng đôi niềng ngày nó gặp ơi tí chết là lia dụng nạp bà đây nơi xuống đây con đệm cái chuyện chăng á mình đừng chào mà xin đây mà chọn bà căn kia mà chân lịch kia chăng tê nó chỉ riêng xuống ông nó không chỉ riêng xuống ông không mình lươn bị mở tuần vì khu hẹt bị nhóm khăn vía khăn tạp vì nhóm cung vía tạp vì chê bà mát cả bà muôn vía chá nào vì đi bà ông vua là con nó thầy ở đây chô rùm anh dây mình lực út hôm nay nhé anh muốn đi chơi cá anh rửa xe có để mấy chỗ luôn chỉ mũi bong phố nè vô là có đi mà cái len rút mà cái len nha tông mà cái len thả một ca lui trên khuôn ai nhá từng thân sự cam một hiệp cho chú bong ôn lui khuôn ai phong thực bê và lia phong bên đâu mà cái len nhá chỉ là nó mình đôi mình chơi ai nhưng cui tập pram chín năm cui tập tập buôn trung
tổng bình chung chỉ mui thân đặng nằm mui mui chơi bị thọt sâu phi dùng mộc dùng mệt u tập luôn nuốt khuôn ai đã oa cha mình sừng kỳ lên vô bay nằm bay mộc mệt nằm bay tuôn là ti soi ngày mà miền đội nè bộ an như thế ngày màn say mà anh cầm niệm cha sờ sờ mà niệm để bom miền anh mà niệm bom pin này cướp tuôn lệ lực sờ sờ nó cướp sờ sờ nó sáng ngày ngày ban tuôn là ti ban nằm này nhưng bàm này nhưng á bậc miền bộ an vừa là mồm chọc chọc bán chọc tao nên ơi có một vay bà hà ta thân đặng nửa bị cho kinh cho người thao ngay mà chân cái về bơ thao cái thao để khuôn này chẳng ăn điếng nè ở tây đó kim chọn chỉ luộc mượt ngày phong tại anh khơi anh tươi mà ban mi cho mà xin nè bà mình vay các bà về khá tế về nào ta ổn nuốt về chẳng u ta khuôn này oa cha chẳng ừ thì vay nè vay bằng ôn bùa là co rất lực nó bằng ôn bùa là co nó sọc khmer nè bằng ôn bùa là co sọc khmer xưng đạch cặp bài ấy với tấn đi ấy tôi lực từ sơ tiệt rung chạm EVA nó cái bật say khăn say vậy nó hoạt động cho tiệt âm miền dây prap chiếc viol chiếc bút tạ EVA nó bị miền tiệt tô nó vay class ấy class âm miền dây prap chiếc bút à đừng cho nhặt cho ấy âm miền ta lực studio part ấy một chân chili bình lịch kia tiệt anh nên anh ta rô ấy bộ là co bong bộ sạc cam phía bói cho nhạc cho ấy bàn ớt buồn đọc một phần nha ớt ngày thứ đôi giả phát bàn ớt được cầm của anh bàn ớt anh bụt tập tốc buồn chứ đông nâng sẽ ưu tập luôn sẽ hà chiết sẽ hà chiết ngay đôi mà nó cùng hôn xe nữa hôn xe mình dây ta sẽ hà chiết ấy ta anh nâng ngay mà nó cùng ngay cái đôi kia là đôi ạ khóa hôn xe chăng lên vô bài tập hình nào vào đây anh đây khơi dây ta hôn xe này phong bắt chiết ấy phong nó có sẵn đạch ủa ta chơi ấy hôn sen nhưng đừng sao đi, thì lọt, bây giờ là ly tích, oh cắt đây sẽ sắp ta, cho mày na cắt rồi nữa, và cắt prom đây mà cô đọ mà cô đạp cô prom đây thay mày mui này mui nó bắt vào man, chúng luôn tôi lấy vào man, anh mình ta group ấy vía, anh đây khơi ngay chơi à, khoa hôn sen nào, bật chia tại ấy còn, chơi nó, ta chơi ấy, ta chơi ấy, sầm đạch nó, chơi ấy sầm đạch hôn sen, chơi ấy lục hôn sen, trời, mình chơi ao chơi vía, bảo viên đã luộm plan thứ ba bị chia bớt à ba sinh tập năm tí à cho em ra nè ngay viên đã bập bênh hỏi những anh mà mình dây tro hôn sen tro lục kim dược ha ngay cái đây là thường cho á ngày thường trắng đôi à mày cô dây tập bị đá ngày anh đang vô tập sầm ra du nãy nè nung mà nó côm du nãy nè nung ngày như xin liên lệ luôn con ai đi con ai mình sẽ giết mày cầm đằng phong cái comment tao sẽ say anh là so mình sừng đánh phong sẽ ăn tôi thắp bập bùn sầm đánh anh thắp bập bùn nâng anh khmer anh khmer là mình tên ông nọ ông nuôi ông nàng thắp khuôn anh khmer đó là phụ ông pro đã mì kịch lăng kè nâng thắp bàn nâng ao khlăng tàu nâng nà về hú hai p nhá bọn nhóm thắp mình chọn bạc can mùi việt tế ta về hú hai p vì thao lúc xăm xí nóng thơ này vô bài tục chương kê dùn bà mình chưa chô tầm mực vì là ô bảo vệ tao bà khi nhóm thay nhóm dây bà cách bà khôi biến không nhóm đôi khi nhóm mình chơi dây bà cách bà khôi ná tế bằng bồn nhóm mình chơi dây bà cách bà khôi ná tế nhóm dây là chuyện sẽ đánh gặp phiếp chuyện sẽ đánh là việc biện thẳng vơ nó tự sẽ đầy bảo vệ dây máu nóng vì thao lúc xăm xí nóng lên vô bài tục chương kê dùn tộc tộc cơm trâu dù mùi xo kê chồng mình đi chong thao lúc xăm xí bọt chia tiền rồi mình đi dù dù tao cặp bờ mình đi cặp bờ đó rồi là tuần tì sai tuần là tì vậy ngày tuần là tì đang chuyện nó ngày vô ná ngày rất vô ná đây ngày dây lại của năm chín năm ngày kết bị cha nà mưa mà nó cùng ngày từ đây ngày mưa dù dù tao qua là khu này cuộc qua cái nhanh rồi cuộc qua sẽ tạ anh dù dù tao ban một trai nhà anh tiền anh cũng được thứ ban anh khoan như ngày thế nào còn là anh vừa là vua làm càng nghĩa nên anh chọc càng nghĩa tiền bằng phôn nhắm chọc càng nghĩa nó bình dày vì mà liếc bữa bằng phôn cầm khi nhắm mà được khi nhắm sát sắm nhắm mà tranh ban tập biệt trên ban tập nghĩa thế mà nó bị từ đây nó cái linh prà ấy rồi chặt ở cái chân các bà là mấy mình ngược mấy à mà nó cùng bị từ đây sọp nó nâng tranh ban tập biệt trên tập nghĩa cái linh prà ấy bị đang nâng ở cái chân các bà lịch đòn nà tiết ở cái thứ bạc đòn nà tiết từ đây nâng nhắm ban tập sốc chặt thế cái nhắm sát sắm bằng phôn nhắm mình cho phong nhâm tao đã miên xét to vàn dây bạc bằng phôn mà hai chỗ này bạn đừng bàn được cặp bên chuyện đây bên chân mấy tao thành dây tao khai cái đường dây
hết vậy à, nó nâng mình cùng vay bằng bạc xem đây nè sai hạt chiết vay bằng bạc xem đây nè sai hạt chiết ở ta nà sai hạt chiết về kết là mình cùng đắng anh ở miền tu thì ở miền làm đây nhảy anh chẳng mơ anh vụ facebook ơi vụ đi khăm kia ơi nhảy anh nâng mình cùng sai du nữa nè bong sai ca mình ca anh nâng mình kết là mình việc làm mình cùng sai du đã đăng khâu nữa nâng xin chiết viên nữa nè sân đan về nó như vậy sân đan về bị cẩn nợt máu vì chân á vì ăn ăn bằng lẽ bằng màn thế cẩn nợt như sân đan về bớt sân đan về máu vì máu chân á nó ngay chấm điệp xua nè lục bù điệp xua lục bù chấm điệp xua nè xây liệt về khu hai p ở miền tây dây prap chuột bị bồ rốt ở đôi chả pành hà pành chả bòn nè về rồng kro ai kha bị chia bồ rốt rồng kro ai kha bơi sừng kềm đầy tri ở trên dây tàu prap hôn sai tàu tàu sầm đại như ơi bằng ngày mình hiền chê hôn sai mình hiền hà khoa hôn sai đến ngày hào sầm đại cả hào tàu sầm đại như ơi mới chui đỏ sai nè pành hà sừng kềm đầy tri mà tray cơ bồ bao lui đây bị chia bồ rốt chui làm nó sai cho ở chợ đây bên bạc quạt mới chui mới bị sốc tục và bị chia bồ rốt mới dây prap hôn sai tàu dây prap tàu tôi chia ấy tức lịch thì con không pin đặt nằm ở tây sai sang mũi nam ấy hai bên là tức lịch nào tập bom ôn khôi khát là bo cất xăm và địa prà prà ấy cất nên là chinh song ngay dây prà bị cho hôn sai nó prà hôn sai đúng mà ấy vẫn mau bị hai pal ấy mau bị cái lúc băng lúc tơ lê ban việt tiền chân lu ấy riệp trăm môn này của quân tơ lê sa riệp trăm môn mà khai nó bay về liên tức liên lệ về lịch dây prà đó nè prà hôn sai đó nè men mà prà mà chinh mà lại phục vây cháu đã nên yuôn à nuôi yuôn nói xuống đây nè sẽ lành chết mẹ xuống đây bằng con ở kia bằng dây prà rồi nè dây prà hôn say rồi nè bánh hà đừng sự công chiết nó vô bài nè tập quạt ấy nó đừng dây miền mà chinh mà là tay tay để điên anh mình đang chừng mình đang bùng mà đằng lệnh đằng cần bắt na bắt này côn vô sàn vô bài ấy bị vô bù rất ở tập vùng vinh mình khai chụp cục tê ấy mà ố nhầm thật khai ấy à đừng slap về mua thật slap về thật kia mua thằng slap nó dương ban thư song côn này tức đây cầm nát côn anh hát để dương slap tao vô đây cặp mục nó người dương tập ban song tức đây cầm nát miết tập phun côn anh bởi thật khai ấy ngập ở miền này ngập ở bàn song côn chiết tức đây mới đi tập khai như vậy và bỏ quân ra ngày vẫn đang dựng đang sập ở việc chỉ chân sập xa là bự bật sân bị chia bộ đoàn dương một cục này cục bị say rồi hỏi vì nó tập đèn đèn nó tập khai ấy là châu rùm chỉ rừng chiết rừng vô bài này khai ấy rừng chập cục sập và đẹp bộ đoàn đôi lúc chia lúc kem lây nè liền bằng đè cận miền và quân côn đối dương đè cất liệt băng chỉ vứt cất cất đâm bay bị vô là côn tham ai chứ ngoài đằng thải bọn này mày về chạy mày khla mày khla cất liệt băng cứ xua ta cất liệt băng thông thiên và đang nghe xua ta băng ôn dương nhưng đầu vô là chặt cất tiện lúc em lấy có cất mình cứu xả lúc chi với chiếc có cất mình cầm cứu xả hết bao cất yên liệt băng cất cha nà mười tao bây giờ đâu cái tấn anh rồi ta mà sọc rồi ta mà sọc chẳng việc mấy anh sọc tê mưa bờ tê dương ra ngày mà anh sọc tê mà nó cùng vuôn về riệp trăm ở hay tăng bị hạ cung yun cung mà pay pram khai krong ai yun nguyên đông nào tam bằng tới sạp xem pray vây vùng chenang khơi miền na sầm mặt kịch nhà cho tàu tru về nết cho nó tàu về ăn vì anh đang ăn na thập tay cái ao yết sa yun cái thứ chẳng cái bật đai tàu nông mà quan krua sa mà rồi krua sa tàu đập đi đôi ạ sai sập hạt ta nhé nó đọt sai hành trình rồi nằm yun lang cục thư của bản tới sạp thì ao tìm pe đây và lại tức và lại ấy phong nam bậc quân này thư ao tiền mà sạt cái điệp chạm cho nó dù cái thời đập pe dù rồi đâu chẳng của sáng cái lực mà đâu chẳng người tâm bay sầm an bạt than mọi bạt than của khoa ấy chẳng đâu anh sợ mà nó cung dù được ngon ú nó xây ra mùi này loại anh cho mùi đó bài bài à tàu tao ngập đây nhá dây pi ao không ai dừng ao quan pi sẽ cung dù bài chiến sam kỳ nhiều lần bong ổn chết ở cả hơi nấu sang ngâm đòn là tiền
nó nghe không xét xử lý phim cắt của bà đấy mọi người chọn đâu xét xử lý phim cắt nó bây giờ là cái nào cắt mình đập nó tầm đập chứ nè tham ăn dùng cái nào ta tham ăn dùng chứ sẽ cùng dừng cần đặt cái vay bàn bung chọt đâu rồi cứ ai cũng thừa đặt cái lưỡi đây lưỡi thui đâu cái bậc bậc khai ơi tăng sai nhỉ nó là dừng chưa em che chạm nó mới dừng chưa em che chạm mà sai dập cho nào mình dừng chưa em che chạm ai chưa em che chạm nó mình đừng mình đừng ắt khu chứ miền khu tại ắt miền đặt ba rồi ắt khu nó đôi bạn đẹp ở đâu à bạn vua là dừng vua là tao prap tao trang một tiền đưa một tiền này anh chăm đặt công cua sai nhà luôn tao ai thằng nào đừng nữa mình cái che cái chữ kêu ai អរគុណសន្តិភាពគេនិយាយតែចោះពួកនោះនៅតែម្ដងនៅតែម្ដងហើយខ្ញុំនិយាយហើយខ្ញុំហៅឲ្យម្ដងទៀតតែក្រុមអខុនរបស់ខ្ញុំនៅនាមខ្មានរឿងសង្គមយោបាយជាតិអីបើគ្មានបើមានប៉ះពាល់រឿងយោបាយឬគិតគូផុសរឿងសង្គមផងផុសទៅបើចាំអេតមករកខ្ញុំខ្ញុំទទួលតែបើបើកមកឃើញតែលក់លេលក់ផលិតផលអត់ប្រយោជន៍ខ្ញុំបានទទួលទេខ្ញុំខ្ពើមទទួលផងនេះឯង นี่คือลางชแกอเนตคนมเนตชีวีมันชื่อเตคมุยเอ้ยเวียนจะให้อึ้งแม่นดังโดยខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងណាបងស្រីវាដូចមិធីសវណ្ណថាអញ្ចឹងឌីលគេសាច់អញ្ចេះធនធានមិនយុវជនចេះទៅទៅឌីលឲ្យខ្លួនឌីនឹងអាយុយុវជនចេះនឹងទៅទៅប្រដាស់ដូរប្រទេសជាតិមិនផ្លាស់ដូរហ៊ុនសែនមិនចាំថ្ងៃកណ្ដឹងមើងងាយគេមិនថ្ងៃដឹងពីវត្តសាវតាគេច្បាស់ម្លេះ ថ្ងៃដេកជាមួយគេបាទថ្ងៃដឹងប្រវត្តិសាវតាគេថាគេមិនជួយជាតិមិនបានជួយរួមជាតិមិនបានណាហ្នឹងហើយសួស្តីបងថ្ងៃក៏ដឹងប្រវត្តិសាវតាគេច្បាស់មិនឯងថើគ្រូទីហោទីតែខ្លួនឯងអីអើតែខ្លួនឯងគូហើយមិនគិតបងគូមុនបាត់ហើយហ្នឹងសួរថ្ងៃនេះឌីលគេហ្នឹងថ្ងៃធ្វើបានអីខ្លះហ្នឹងថ្ងៃធ្វើបានអីខ្លះ ធ្វើខ្លួនឯងឲ្យវាបើជាក់ស្ដែងចឹងណាឲ្យវាច្បាស់លឺសិនណាចាំមកមកបដៅគេមកថាមើងងាយគេហ្នឹង ចាំមកមើងងាយគេហ្នឹងមកឌីលគេសັບសារពើយេមីនេះថ្ងៃចាប់ពេលណែងទៅនេះជាមើលដល់មើលបងប្អូនគុំថ្ងៃនេះមនុស្សគុំស្អីវៃគឹមសខាលើកសំស៊ីវៃសំស៊ីលើកគឹមសខាហ្នឹងឯងស្នេហាជាតិ ຫນ້າຈະປະກາດຢູ່ໃຫ້ຈ້ະຫນ້າຈະຮຽບສູ່ອ້າຍປໍຈະຮຽບສູ່ບາງປູນຂອງພວກນີ້ຍົ້ມຍິງໃຈແດນແດ່ອັນຈັ່ງຕາຍົ້ມຈ້າງປຽກປ່ວນຢູ່ມື້ເວີເດເວຄຽນອໍາໄລບໍ່ມື້ເຈັ່ງນັ້ນເວຄຽນອໍາໄລເດກັນຍຸດທະສາດນະໂຍບາຍເວຄືຈິງມາຍົ້ມດັງແຜ່ຫຼືບາດປຽງຍົ້ມດັງແຕ່ບາດເອຂ້ອຍຍົ້ມເລືອກມາໃຫຍ່ມາດອງຕິດຈ້ອງເກດໍຕຸນຕີເວຄັນຄັນລູກສາມສີ ເຕົ້າເມກາຕິດເວຕາໂຕໄວເມກາຕິດເວມັນຕາໂຕຄາງລູກກຶມສຂາອີລູກກຶມສຂາໃດພໍຄາງລູກສໍາສີກະບັດຈໍເວນະເວມີລວດຕາຄາງກຶມສຂາໂຕລູກກຶມສຂາໂຕថ្ងៃນາຫນ່ວຍໂຕລູກກຶມສຂາບາກະນະປະໄທຫນ່ວຍໂຕເວບານຕູນຕີນະເວບານກິແກ້ວຕູນຕີເວເວຖືອີ່ຈັ່ງຍຸດທະສາດເວນະມີຈັ່ງອັນຈັ່ງບາດເວຄໍາໄວລູກສໍາສີລູກສໍາສີຈຸມຸຍລູກໃນໄຊມູສຄູນກະຄໍາດາເລື່ອງການຕູດອີໂຕປະເທດນີ້
ទីហើយស្មានតែគ្មានបងប្អូនអ្នកពជាបរិទ្ធសាមញ្ញមិនចូលរួមស្មានថ្ងៃបានទូនទីអំណាចតំណែងគិតមើលបើណាគួរក្បាលក្បាលកាចាស់យក60 50ចិត្តងាប់ពាក់កណ្ដាលជីវិតដែលចិត្តដុតទងសរទៅវិញណាតែប្រភ្លឺទៀតចាស់អញ្ចឹងអាណាឲ្យអញទៅគ្រប់បើចាស់ភ្លឺអញ្ចឹងនោះសួស្ដីបងប្រុសខ្មែរយើងមិនចេះរួបរួមសាមគ្គីទេវាអញ្ចឹងមែនណាបងបងនិយាយអញ្ចឹងក៏ត្រូវមួយយ៉ាងដែរអញ្ចឹងមែនវាមកវាអាបុគ្គលមួយចំនួនណាវាមានប្រសន្តរូបមួយវាធ្វើឲ្យបងប្អូនក្តៅក្រហាយគេទប់មិនបានវាអញ្ចឹងមនុស្សគុំយួនវាអញ្ចឹងវាចាប់ខ្មែរខំខ្មែរអញ្ចឹងណាមានគេខ្លាំងពួកដើមមនុស្សគុំយួនវាចាប់ខ្មែរជួលខ្មែរហើយយកមិនយកដោយអាខិមវាសនាវានិយាយយកជុំលៀបម៉ាត់លៀបមុខមិនជួលគ្នាយកមិនប្រៃជួលមិនស្រុក
nắng mì mì kích láng cái bùa thư vô sai dùm dưới át tất đăng tạc luôn anh dây lạc lạc trong ca lại nó đăng tạc luôn anh bà vô sai dùm để đăng là lì ra lơ để đăng kích nè dây mùi mùi tiện mùi mùi cầm áo kì bạc bò đỏ ròm kì nè dây ở rừng sạp xa chiết rừng chui chiết bì bánh hà à vì chấm miền bà hôn sai nó trong nạc là dây đâu dây nổi vậy các bà hôn sai nó cốt đau á cầm một vầy kia anh cốt đau vầy ta hôn sai nó mơ cầm anh các bạn này mình kia là ngày mơ mà có bóng bóng cọp anh cọp anh miền nạc là miền con đền miền sắp hạt miền bóng bệnh miền xâm bồ miền chai lìm miền nào miền bóng chân nì ý miền miền bóng chân trì miền rất thì sắp tận địa trình lại vậy các bạn hôn xe nữa nà thơ ấy từ tàu vậy các bạn hôn xe tình cho mà xịt anh mò đấy ta anh chỉ lộ mật ấy cột đào anh linh vô bài là mơ mơ bằng ôn trong mà nhờ bị làm em mơ cũng ru anh mới riêng sâu bị bằng ôn anh ấy anh mới làm lực nặng lực chê đã khôn anh như thế ngày ta mơ phong sẽ cam phết bằng ôn anh phong muốn làm chê vào mặt mơ nghe bấm bạ mà đây bao bằng ôn anh nhưng ngày ta riêng sắc xa bị bằng ôn anh như vinh nhé bao mình đăng riêng gần bật mật tàu hả na thang anh cô tại mà nó cùng ngay nhưng mà nó cùng duôn dù mình bây chuồn mình sọc ôi khá bài khám khá nìa hôn sàn chú cụt hơi còn nâng ấy mình kẹt láng của chú cụt để tôi cầm trô hôn sàn ôi tôi dây nhầm dây mà đoàn tiền cái thà hôn sàn bàn lì gần nạc bạc sư cụ chiệt thì mình lọc cho ngày mình thà sạch hóa nó sạch nó chọc lại bỏ hòa nó luôn ngày mình thà hôn sạch khá mẹ phòng tàu mình đi tôi trô hôn sàn vĩnh anh đặt nằm ở đây anh nằm biên chức bắp anh ơi muốn nó bỏ chọn bỏ nó nữa ta đồ ạ cô cho bỏ dùn nữa cục xa mang ra thì dùn ta đồ với sân nào râm bỏ chọn bỏ bỏ hàng xa nữa mà chọn bỏ nó cho ta thưa nữa còn lì gà cô cho bỏ nào cần miệng anh ta đã chia kìm cho một mơ thuốc bình nết ở chức bán lưỡi ai cử đi cả bỏ nó nữa bàn chứ miệng hôn xa nữa bà bỏ hàng xa nữa ta thơi nhô bài bỏ nó chẳng ngập ơi đọc tôi sử dụng tiền cầm trên hôn xe đấy qua cô cho bò với sao tình dụng cũng sẽ thả mang sao tình dụng tôi bay này ai trên sao nó sẽ lắc cho nó mấy cái đó đây có việc làm việc ai à hôn xe trên này là bồn nè anh bạc mình kết là ngày ở dụng anh bạc ngày ở dụng tôi bỏ cho nó sẽ cố chết luôn lăng vinh cái đó đây mình kết là anh bạc ngày bà cô cho bò dụng mình nào sẽ lắc mai công dự khâm tại trên này cái nạp bạc chi chuông này sao à hôn xe nên mình ai tàu rồi thì à hưng xa người mạnh bờ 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 hưng xa người gọi là à vút cái phơi này bởi trong thứ bao nhiêu năm chẳng á đồ à cô cho bò gì luôn là dân tàu hỏi anh ta đã chỉ cái cho mơ trút tiền đất ở chỗ bạn nữa thơm mấy ở cái nắp bạn của chia đôi lần với anh xua mình kệ là này ngày chơi prap anh mới ba ngày chạp ngày u tập luôn ngày chạp ngày miền cô thì chúng san vô bài năng ngày thơ ở của chia đôi lần với bạn rồi bởi cho hạt lại bởi khó đời đại thầm mẹ này đăng cho là mình đi út khốn anh chê út chê đừng nè ta lè tay lọc lè sao nó út khốn anh chê nó ta chê nó đi là cru xôn ra nó anh tui xưa nó cất chê mình cất cất vay là hôn say nè cơ nhắn ngay ta thư chẳng là ta sắc xa bi là cru xôn ra xem đó nó bà ngay tăng khốn anh chá nó lúc xuân cứu xuân ra là bằng cái hàm này chè mình à cái chlan mình à nó bằng cái hàm này chlan cái này chè mình nó chỉ đẹp xua bằng chỉ đẹp xua à, nó bằng cái hàm này chlan mình đôi những anh tay lè tay dây nó không đong nem đong chiếc bắp phong cái nào ruột tàu hôn sai phong tàu lục kim sạc hà phong tàu tập pi mình đang cái cô ca này dây bắp bong phong mà hai chuôn nẹt mưa nó phải vô thả pi em pi ở vây ớt ớt vô ao vì miếng chấm nói cô đau ở vị trí ba lừa thằng mừng, á, có mà bà cay à bà cay à bà cay riêng vay khi ai nhập pe, nó à không ai cô anh dây à lưng mà anh dây mà điện à cô đau là pành hà đường cùng vô bài chuyện mình khoan dây tê bị phim áp vị trí biên bỏ hôn say nương, vì mình khoan dây tê, cho nên ai mình dây tao phải vô hôn say tao ở hôn say vì vô à tao ăn vượt tao à phim áp vị trí biên bỏ viên nương. Sai sắp chân nam là bạch bòn ra ngay này bộ ruột rung cua ấy khác lực mòn dây mà bắp bóng ôn mà hai chuôn bị chia ruột đâu
nông sọc cao sọc tàu prap cả tàu vô cả tàu khoai biển giấy tao không mục tiền nó mong ôn bùa là con nó mày nó tự nhiên nó ọt càng nghe thôi thì đấy bởi cái đạch ở dưới lũ ấy bởi sẽ tự kích chân về bánh hà nó Covid đây nó hay cùng hôn nó sọc mày cùng hôn tự cô hôn nó mình chạy tịch hôn tự cô hôn có xìa sẽ tự kích đây cùng chạy cả đó có xìa đây tự bằng ngày dùn mà dùn về phơi vì mình chẳng vì mình đeo bởi chìa bởi cả sẽ coi dương về sống lắp sẽ tự kích bóng phôn nó đám đông tế ví dụ là bắt tham chiết cho tao bỏ bao bị chia broad viên nó ví dụ là kim mi mà bùng pull khmer nó nổ khởi nhát tập bưng ai vun tập bưng như tập bùa à chao hôn sen tập rót tập bùa à cung mình đi được kia rót tập bùa à chao được kia sen cung chỉ mới à chân lúc bưng lúc tơ lê tao lúc bưng lúc tơ lê tao ra cái nó một phai nôm vô mò nôm vô một chạm bật tam tơ lê tam số một thơ resort condo ở cung hôn chân thời công hôn chân và plan tự làm bắt chiết một tiệm bờ rò mà thân được nam khu ba cái chát vây nó cái ai nhận chân bị chiết bờ rò giang sập bãi và thấy cam bị chiết sầm bô đây là thôn thiên cột bọc hết rai miệt rai bông bờ rò rai là man cột xa là pơ sa tạc công hôn sai cột công rồi ban lui mà đòi xa tự làm bắt chiết lụa tự làm bắt chiết ban chị thứ bò làm ăn ấy thứ rai bring cát ấy tàu bắc cát tập ít năm bao mán pi pan bao mán pi pan đập mũi nó đào được bảy trăm bò ban lui chết tịt bao mang cái lấy rai bring cát rai sang mà tàu sang chạy làn trong mấy năm được ban lui chết tịt po rát anh không rô si hôm nay là ngọt hạt thạnh ba là miền đã chui rong ngày quân anh có thân đặc nam có tầm nhìn chấm này mùi đại chui bị sọc tục bảo chia bớt việc bàn cho bị chia bớt việc đặc nam bị tê sai sập giờ nó sai em sai sập pram chín năm cho mày giờ bị áp bẹt chia nó thế ai chui bị chia bớt là sập bài anh ấy bơi nhau bị chia bớt tàu khăm rô si quân anh tàu clana tàu bom ôn admin càng nghe rớt mau chấn nát sập tàu với mau bị hai mua hết ấy đặc biệt bom ôn cả khăm rô si đầu cực cật ấy bộ anh ấy ví dụ quân bị chia bớt chỗ chiêm bị bớt thèm tiền ai bị chia bớt nó thay cái nào cả đâu lui ban đâu miền lui miền cạn rồi lực tiền lực ấy tinh đầy tóc bùa nó người thả mọi người nhắc trong cả đằng nam bọc luôn anh bị chia bớt miền chi phí tù tiền cam bệnh đấy bom ôn này nó cào bớt tiền không ru này ngọ chực ngọ nó ban pho bị dối lực bộ vía mình chết bị cha là nam rồi ấy cả lại cho bọc nhóm nó nhầm chưa tao bây giờ tao chạy gì đây chỉ mới vô tới liệp bừa khi em đi đây, phải cho cái anh cái dây mình chắc ba, phải cho cái thái duôn mình sẽ rên tê mình ấy đi, ấy khay để mui mui cái dây khâu khâu này, nếu mà bấy cái dây xin đâu, bom ôn mai chun chia phe tích dây xin đâu, ấy bom ôn nè sim riết cái dây xin đâu, sẽ lên khâu khâu này, sau mấy tập play chơi thì mui mui cái hào khâu này để chung một khâu này đây. Mình chỉ cuốn này ăn cách làng nó ăn sắc xa xoay dồn hà rừng bằng nâng có một sắc xa xoay dồn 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 đây nâng việc khu khá ba lại việc ăn sắc xa sao dập mẹ thông thiên mình chạy đây nhìn chung ngọt ọt cha bì khóc kê khóc anh ấy nhầm mình chạy mình chạy nâng việc khi miễn ba này rồi chui sạc ca một phép ấy chạy sạc đánh thế mình nâng nâng mà nó tàu mùi thân hạt được đưa mà thọt vô mục vô mật tàu ọt cha nào nè ngập tàu nó vô tàu phong lực bậc ở cái kia sao tăng cái trình lại nó sẽ tập ban lui số ta anh ban lui mà bị ná hả na ơi anh người ta miên mụng miên mật là bay tủ tức phút đây lơ phút lô quá anh lại chia cho mình na mồi anh tê bị lập sợ tê anh cho ta li pưa kia tàu bậc tàu bay kia ơi cái ơi được sợ chật cái sân nó cái anh nết người ta ôi mau mà rồi nó khai tu sập tàu mà rồi sập thay mình đôi sập khmer để nó mà rồi đô la sập thay mình đôi sập khmer để sập khmer đô ban mà sai sập đắng mà nó sập thay tầm phay bay vậy nè phay pol vậy nè mà ri lắm mà đô la nè cái ban đặt sâm thay bị chạy chưa tu sập thế thay cạp vẫn đang anh nhưng anh chắc tầm một lực bợ cài cái mình ôi ta ra mà ngày cái ôi mà ngày vậy nè là đâu
pi chnam tao cất oi mà rau tao anh ấy tức chết bọc cất cất sao nói ngay một tô ấy cất lui ngay nhá xuống lui ngay nhá anh tức chết bọc sập rồi bọc cất rồi mình đại skill việt tê oi mi cái lang tàu bậc và chỉ mui cầm sạc tàu bên nào là chăng ấy là miếng cây prey để bằng phun chỉ đặc biệt là chăng anh em chia tao với chỉ đặc biệt đôi bay giá bị bay miếng tiền bay cầm than tập kiện đọ tùn tì máu đôi mông số bố cái đó để khi đọ tùn tì bay châu kia này buồn tầm bò sba buồn tầm bò sba lực bành hà xây mông số bố chập cục cầm buồn vị chỉ ca mình lực mỏng dây phong ai chê cái xả chạy cục vì lực cài là bong là bay chia cái đằng đó bây giờ bro cái nào tập group sẽ lành anh ai mà lực bung sập con đấy cái đằng đó cho luôn đẹp xinh xinh kem lay cái slap luôn lúc chốt một thi slap luôn cái hiện là bong vẫn đang ở cái mình nỉ phong group xa cái mình lực bung cả cài ở prap phong mà hai chốt cái đằng được luôn anh đó cái fan do được luôn anh đó cái miếng cầm nít cuộc qua được xong bọc cọp lưng ngay đi cái đằng đó mà tập prap cái kịch lang ọt chia mình luôn mình cướp thực sài sát á mụ mì kẹt lang yuan cắt chân anh đập về nhầm thai nhá thì bảo vệ thai như này đôi nhầm dây bị chia chăng bảo vệ trong thai phụ nhầm yuan là nhầm miên nhầm miên tạ nhiên ban miên ấy cướp trần này miên tăng ỏi này miên tăng ỏi này sẽ chấm mưa tao viên hiên và hai nhá trong vườn này ấy bao nhầm này đây này tạ nhiên ban này mẹ ta ngỏ này em mưa prap vì mình mà ta bị thai nhầm yuan này mưa vợ chấm mưa vì mẹ ai giờ sừng cơ ta vì mình yuan bị cái càng đam đo bị chay tao vì phòng một clip này mà ngay nó là thật hao nó tầng chấm anh cầm pro mày đấy anh mình tình nhỏ mày thế ngày dây bạn xem mà đây bong ôm chưa bớt bong ôm này sẽ chiến để cái việc bong cà phê sẽ cầm một phía chuyện sẽ đây cái thứ bật bọc cọt đồ cầm lăng ơi cô chết ai những ai nghe thứ ấy cái bị cha na mưa liệt liệt khuôn khuôn anh phong mụng bị kinh lang yun cật chân hay trên chân bên đó đã bộ việc là tàu nâng ai xuống đây nan cái khu hai bên ngày này nó tình trình lại mà thầy bong ôn để chỗ tao mơ đi tao bật nhầm dây không và cả việc lai sốp đi mạch cho chú mơ về tê làm cả lươn không việc bàn chất tiền cho mơ lai chọp rồi cho mơ chô tầm mơ đâu bọc ôn trao chô tầm mơ ta bảo thắc nhầm dây khâu bảo dây thật khâu bảo bọc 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 mên video đấy chăm chàm mà xong rồi mình dục chôn khoảng cô mên video đó bằng xong mơ về tình vì dây mấy mà xong bị xem các bạn đây bảo bọc bọc đạp với ấy dù tập bị chạm nà mơ khôn này đâu thà vì xe hai chiên chẳng à vì dù khám ai chôn khám ai chẳng à anh ấy khai nằm chim mê thật chỉ lụa đi dây khá mà ngay nó thành chân thế cũng tha hạ à, không đi chơi lôi xoay vui đặng ngay được chủ vậy anh mình thật khai thế hôn xe là anh khai bảo rằng ta sẽ đi cả cả đối nên nghe nhận được khai xe anh nên nghe như nông sẽ hạ được nó sẽ mang ra hiện chỗ sọc mẹ thì mà chỗ rùm với bóng ôn miền là bóng ôn nè nào thấy nè cô yêu thật sao này vô bài nó xong xí bưng lực bong ôn bộ là con ở thầy sân đằng bài sạp bì rồi bưng lực bong ôn không sắp máy có đừng sạp rồi bong ôn đang lưu ngọt nìa mình bạch ở nhầm dây các bạn đấy nè khác không chưa kịch làng màn tè nè xe này chiệt tịch tàu nà bong màu vì mình tập bản năng đấy bong vì vậy phải hà cả nắng bong sấy đấy bong cái chung một cặp bạn ở đầu sao làm bệnh vậy ba viêm đỏ cả mình cái làm bị chê của mạn bong bồn bồn co cả buồn bị chê cả thà kê cầm xa vì miết bong ôm xa thế bong ôm cần rip chăm tàu hơi cái tàu hơi mà bị hôn sai lại bị bật chó đôi ạc mày cô dây chẳng hạn dây tập bị cả bị rì rì mọi cả clip video một mình hôn sai nó cắt đó sẽ lôi đâu phải tiếc ao tận lập đâu ai buồn ai cầm tròn sáng cả đời lừa thì anh miền giờ vô anh chơi em về chơi ai cái gì bên này anh khăng chất khăng bùa khăng này anh ao cái chồn mà cái miền một bút cái phơi cái na tập bành luôn lùm này anh bảo
cái to su đôi mặt tệ tờ nông niêm chiêu bị chưa bớt cái miền sét tờ mới bom pol thay ạ bị chưa bớt thay ạ thôi nhận rập màn cần tập màn bảy ngày nữa nghe châu bổn pol sai nè sất tận sơn thì sất tiền sơn san rồi sơn tiền ai dụ mình tận đập bổn bay mà thôi nhận cái bản đo bản đao bị chưa bớt cái chăng chưa bớt cái chỗ đằng tại sọc mai dưỡng bom pol nhầm sự kiện cái bổn vua thôi nhận tam tu sọc mai cái sai vô tăng kết vô đúng bà lưng cô vắt dùng bà đạ xa bì cầm bóng phát rồi vô chương trần tiền lộ yết chai nào tiền khởi nhát bình chân á kì bà buộn chân vô khám ai là nì ở hời ấy khám ai dưỡng bạc sát bà bì xa mây bây chân nằm bầm bây khe bà phây thằng ngày mà bạc sát bà chụp hôn xanh tiết crap vào đó đuôi xa màu vào đó vì lạc tâu ở hời mì cái là nó bình dây đẹp vô sấy vô bắt tay hàm bay tập bìp thiệp cho mùi sọc mày lắp tê đó mình đang lắp cúp tật đó vô bắt tay hàm nai bị chia bờ rắc cây miên chi phía tu thiệp sất sấy phía cây pin lên bị chia thập bắt tay cây pin lên à nhà thân đặt nam xã rửa hàm bay cây bầm ra bị chia bờ rắc cây cây smart trăng bị chia bờ rắc cây mình đôi hôn sai này nè hôn sai về lo tận na khá bây giờ bật tay hàm ray một bìp thiệp cho mùi sọc mày vô thân nạn đâm đâm mày tập bìp thiệp cho mùi ra thà bị bà hàm ray cướp tật cái đắng mình bay vô tập bìp thiệp sọc thân nạn đâm đâm sọc mày nên vô tập bìp thiệp hàm ray thế vô bìp thiệp nè bật tay chết thang nè thay nè có bạn nè vô bìp đi chìm ra mặc kê bị chia bựa kê luôn đau giống mày vô vấp bật thưa kê vô tập sa buồn sọc mày nó tâu ban phao bị giỏi nè, ban phao bị giỏi lâu bị chưa bớt dương, ban phao bị giỏi lâu bị tê chết dương, anh tăng ngọt khnien này, ban nào ta là nghi là ngơ, vừa rung cua tăng cái nạng bạ bị chàng, vừa rung cua tăng cái nạng bạ bị chia chuẩn, vừa rung cua bong ôn côn trao dương chỉ năng cầu như này, hay dương linh facebook đã bị dương slap tấu cái dương kết cục dương chia côn chỉ năng cầu cho mơ mơ account và dương mày ao anh che sờ lan chia một nạng phiệp thực đầy che kết cục bị cùng vô bài chia côn với tre o nữa, côn với miên mô tả nạp hiệp buộc đại dương thuộc bây dương bắt bong chỉ vượt tàu cả đời thế nên mình mô tả nạp hiệp mình đôi nhẹ mùi chỉ nuôn không ai mùi chỉ nuôn chỗ mới phong hòa rừng ăn bị cho tao rừng lê ô cồn bị chỗ mới trong mày anh âu anh cho mà xiết đặt nạp nâng phó cần mà chỉ không ai ăn miên đặt kết cù rừng cùng chiết na lụi đây ta na nếu anh kết thật khuôn anh đằng này tập ấy nếu anh slap tao nếu anh vô cùng nứt cua các bạn nếu anh vô tập đo tuông so cho rồi chỉ mùi ai à phiệp chết đây là bây so chỉ kim bằng kia côn côn của chúng nó cào nó bị ăn miên đó là bị côn cho mưa tóc mà đây là bục con anh lụa lê lụa là tập pha đường ăn bị cho ăn kết cù bị cùng chết côn nhiều mưa tóc côn với riêng tam chẳng riêng tam với bọc bọc bằng chiết cùng chiết thành chẳng đấy côn với riêng tam chẳng ấy pui nhẹ chấm bằng với nó ta chấm bằng pui sát rây với nó ta sát rây vậy rồi chỉ riêng tao sẽ máu cái ta không rồi tao vô này chỉ cần kết tập lui đây đó, vì chỉ tập bằng tiền đó, nè, mai mua gì nó đôi bị nhạc ai đã nâng, nà sạt rầy như này, ắt kết cần mau cần chỉ mai anh kia đây, sầm riêng si mình men chiên nè, snày hà chiết bật tê, khai khai tê, sầm sầm kim mình xây cho thế bong ơi. Xăm xì kì mình xì chặt tê, xì khâu hỏi kè bình phong ở xó khám mẹ nâng. Xăm xì nàng cái xì chắc, xó đà mô rồi, chừng xó là xây bàn xăm xì. Xăm nàng, nó xăm, nó xăm xùm ram nó cái xì chắc. Xì xó khám mẹ em trâu bảo kè phong, em bê nhông bạp tao cũng khăn. Cho ngài là o, cho ngài miên thùm nít, đổ như nàng tích. Xì xó khám mẹ em trâu cháy mà nó cái bọc xua nạc cầm trâu hôn xài nâng, là ngư chẳng á. Cái chân co côn trao dưới nâng cao nó đang cho lên nó ngay bằng cô trong miền này cho ra đi mà tạm bị cái la hiên đâu cho lên lơ thế nhưng nó đã tiền chăm viện còn to nạp xe tao bằng bịch chung đói bằng bịch tịch ở prom tịch tao nó ngay nhầm ở côn trao bằng cô này chút tôi sẽ là ca lại được nhầm ở côn trao chút bồi bằng cô sọc tiếp tôi tiên miền ban là cùng chuyện chung cùng cùng xa bằng phun học quân chơi bằng phun chào mừng ngày cao cả cao chúc lên tiện bye bye bằng phun học quân chơi.